Марий фольклорлӧн лунъяс мунісны ВДНХ-ын «Россия» выставка-форум вылын. Тані петкӧдчисны марий сьылан да йӧктан ансамбльяс, творчество котыръяс. Быдӧн на пиысь тӧдмӧдіс воӧмаясӧс йӧзкостса культураӧн, аслыспӧлӧслунӧн, а медсясӧ марий ловкӧд. Гажа ру козьналісны 80 мортысь унджык. Артистъяс нуӧдісны йӧзкостса шылада инструментъяс вылын ворсӧм, йӧктӧм да вышивайтчӧм кузя мастер-классъяс. Мариечьяслысь йӧктӧмъяс велӧдісны весиг суйӧр сайса гӧсьтъяс. Велӧдысьыс Лариса Шабдарова. Мастер-классъяс да артистъяскӧд фотосессия вылӧ артмылісны дзонь чередъяс. «Марий памаш» ансамбльын сьылысь-ворсысьяс тӧдмӧдісны воӧмаясӧс сьыланкывъясӧн да марий войтырлӧн быдсяма пӧлӧс йӧктӧмъясӧн. Кыдзи юргӧ марий барабан да волынка, тайӧ гусяторсӧ гӧсьтъяс тӧдмалісны Марий Эл стендысь. Йӧзкостса шылада инструментъясӧн ворсӧм кузя мастер-классъяс нуӧдісны Куженерскӧй районса «Мурсӧскӧм» ансамбльысь артистъяс. Быдӧн вермис ворсыштны волынка, гусли, сёйысь вӧчӧм чипсанӧн да вӧчны идзасысь пӧлян. Талун тані нуӧдісны национальнӧй геройлысь лун. Литература шылада рыт дырйи воӧмаясӧс тӧдмӧдісны марий геройяскӧд, вӧвлытӧмъяскӧд и накӧд, кодъяс збыль овлісны марий муясын. Ыдждӧдлісны и медводдза марий артистӧс, режиссёр да шылад гижысьӧс. 75-ӧд павильонлӧн сценаын петкӧдчис «Эрвел марий», «Мурсӧскӧм», «Пеледыш» да мукӧд ансамбльяс. Быдӧн кӧсйис висьтасьны чужанін дорӧ аслас ыджыд радейтӧм йылысь. Я надеюсь, всем зрителям очень понравится. Ме чайта, мый видзӧдысьяслы ставыс ёна сьӧлӧм вылас воис. Быдӧн пондас радейтны миянлысь республика. Представили Горномарийский район. Петкӧдлісны Горномарийскӧй район, Башкирия. Зэв бур сьӧлӧмкылӧмъяс. Ме локті татчӧ ныв дорӧ. И зэв окотапырысь видзӧдім концерт, йӧзыс уна. Гуслиӧн ворсысьяс, гудӧкасьысьяс, йӧктысьяс, ставыс бур. ВДНХ-ын ыджыд выставка пондас уджавны июль 8-ӧд лунӧдз, и быд вежон позяс тӧдмасьны Россиялӧн регионъясӧн, налӧн аслыспӧлӧслун да озырлунӧн.